Kuba hakarak aumenta no haluan kooperasaun ho governu Timor-Leste iha área seluk. Embaixadora Kuba iha Timor-Leste hala'o enkontru ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta, hodi hametin relasaun diplomasia, no diskute kooperasaun ne'ebé iha ona no planeia atu estabelese tan iha futuru. Diplomata kubana ne'e haktuir, durante ne'e Timor-Leste ho Kuba foku iha kooperasaun ba área saúde, edukasaun no kapasitasaun rekursu umanu, nune'e liuhusi enkontru ne'e diskute mós atu estabelese kooperasaun foun iha área foun ne'ebé Kuba bele fó ba Timor-Leste. En esta oportunidad hemos tenido el privilegio. Iha oportunidade ne'e, iha priviléjiu ida bele hasoru malu Sua Exelénsia Prezidente atu ko'alia ou atu kona-ba servisu, kona-ba kolaborasaun brigada médiku sira ne'ebé ke iha Timor. Ita hatene katak brigada médiku kubanu sira servisu hotu iha a nivel munisípiu, iha 12 munisípiu, inklui mós rejiaun espesiál Oekusi, i mai atuál oinsá mak kona-ba sira-nia prosesu servisu iha munisípiu sira. Mós ko'alia kona-ba Sua Exelénsia Prezidente atu bele haree mós iha setór sira seluk ne'ebé ke governu Kuba no Timor-Leste bele kontinua. No mós hato'o hela ba Sua Exelénsia Prezidente kona-ba sentenáriu loron moris Fidel Castro nian, ne'ebé ke sei hala'o iha dia 13 de agosto, ne'ebé ke sei organiza a nivel embaixada, sei organiza atividade ruma. No mós ida-ne'e mak hanesan razaun ba enkontru ida ohin, no ne'e bele hametin nafatin amizade no lasus amigu. Mensajen husi Sua Exelénsia Prezidente mak nafatin kolabora, apoiu, solidariedade ne'ebé ke Kuba oferese mai, desde ke Timor-Leste sai hanesan nasaun ida iha sékulu 21. Desde el comienzo como nación del siglo XXI. Tuir informasaun ne'ebé mak iha, governu Kuba hakarak estabelese kooperasaun foun ho governu Timor-Leste iha área agrikultura, liuliu fahe esperiénsia kona-ba téknika halo to'os, seguransa ai-han no adaptasaun ba mudansa klimátika. Iha área seluk hanesan bioteknolojia no farmaséutika, hodi esplora oportunidade ba investimentu no dezenvolvimentu ai-moruk no vaksin, no mós jestaun risku dezastre, hodi fó koñesimentu kona-ba preparasaun no resposta ba dezastre naturál sira. Ekipa kobertura, GMN.